السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ربي بالمصطفى مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. صعبا بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. محمد سيد قولا وثقل والفريقين من عرب ومن عجم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأهوال مقام. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا نفس لا تقنطي من زلة عظمت إن الكبائر في الغفران كالأمم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. لعل رحمة ربهن يقسمها تأتي على حسب الإسيان في الكسم. يا بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتح إلى حضرة النبي محمد رسول الله وسلم وصولهم وقرئهم وجميع صحابته وقرابته وزوجة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم جميع الأولياء والشهداء والعلماء والفقهاء والمحدثين والمفسرين أينما كانوا من شر المغارق بأن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم ومن في الدين والدنيا والآخرة. ثم إلى مشايخنا وفضيلة الشيخ محمد ياسين محمد عيسى الفدني ومولانا الشيخ عبد الحميد الحليم الداري ومولانا الشيخ عبد المحيط عبد الفتاح ومولانا الشيخ عبد الكريم عبد الحميد ومولانا الشيخ جاسم الداري ومولانا الشيخ محمد الخطيب ومولانا الشيخ أحمد ومولانا الشيخ أسعد بن أحمد بن الكريم يعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم في الدين والدنيا الآخرة. ثم إلى آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، ونخص خصوصا إلى صاحب هذا الكتاب أيها الوالد الإمام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي وتوصي أمل الكريم يعلي درجات الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم ومن في الدين والدنيا الآخرة. وإلى حضرة النبي الفاتحة. بالله من الشيطان. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وحدد لساني وهدي قلبي بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وصار الأمور محدثاتها وكل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين آمين يا رب العالمين. قال الشيخ المؤلف رحمه الله تعالى: وأدام النفع لنا به وبركة علومه وبكم في الدارين آمين. قال رضي الله تعالى عنه: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على نبي محمد وآله أجمعين. اعلم أن واحدا من طلبة المتقدمين لازم خدمة الشيخ الإمام زين الدين حجة الإسلام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي قدس الله روحه، واشتغل بتحصيل وقراءة العلم عليه حتى جمع دقائق العلوم واستكمل من فضائل النفس. ثم إنه فقر يوما في حال نفسه وخطر على باله وقال: إني قرأت أنواعا من العلوم وصرفت ريعا أمري على تعلمها وجمعها، والآن ينبغي لأن أعلم أي نوعها ينفعني غدا وينسئ في قبري، وأيها لا ينفع حتى أتركه. فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع والله أعلم علمه وعتام ولا علم لنا إلا ما علم. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat serta salam kita haturkan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita di yaumil qiyamah mendapatkan syafaat daripada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para yang sama-sama kita hormati, para pengurus DKM Masjid Jami An-Nur, bil khusus akhina al-mahbub Ustaz Herman dan para remaja sekalian, mudah-mudahan kumpulnya kita di Masjid Jami An-Nur ini senantiasa diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin Allahumma amin. Pada malam hari ini kita akan mengkaji kitab Ayyuhal Walad, yang mana kitab Ayyuhal Walad kemarin saya udah ngasih tahu sedikit bahwasanya kitab Ayyuhal Walad ini adalah kitab nasihat yang dikarang oleh Imam Ghazali untuk muridnya. Imam Ghazali menulis nasihat untuk muridnya. Tapi bukan hanya untuk murid Imam Ghazali aja, untuk kita semuanya. Kita termasuk saya juga. Yang mana di dalamnya berisikan tentang nasihat-nasihat kita sebagai seorang murid. Sebelum masuk kepada pembahasan kitab, di sini tadi saya sudah membaca, di antaranya dikatakan dalam kitab ini diawali dengan kalimat Bismillahirrahmanirrahim, yang mana setiap para pengarang kitab nahu, baik kitab sharaf, baik kitab fikih, baik kitab tafsir, pasti semua awalnya menulis kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa para pengarang kitab menulis Bismillahirrahmanirrahim setiap karangannya? Karena beliau-beliau semua itu mengikuti daripada atau beriktiba mengikuti daripada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dikatakan di dalam hadis, kullu amrin zibalin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta' au ajzam. Dan Rasul apa? Setiap segala sesuatu perbuatan atau permulaan tidak diawali dengan kalimat bismillahirrahmanirrahim, maka terputuslah segala keberkahan. Ini buat antum semua, nih, biar ilmu bermanfaat, biar ilmu berkah, itu kita jangan lupa baca Bismillahirrahmanirrahim. Mau kita ngelakuin apapun, kita jangan lupa baca Bismillahirrahmanirrahim. Bahkan dikatakan di dalam kitab Tankihul Qaul, syarah daripada Lubabul Hadis, siapa orang yang membaca Bismillahirrahmanirrahim,
maka jangankan setan, jin pun akan takut. Keistimewaan kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Bahkan ada satu cerita, ini kisah nyata nih, kisah nyata. Ada seorang nenek-nenek, tiap harinya selalu melazimkan Bismillahirrahmanirrahim. Mau nuangin air, Bismillahirrahmanirrahim. Mau bukain pintu, Bismillahirrahmanirrahim. Mau apaan lagi? Mau nyendokin nasi buat suaminya, baca Bismillahirrahmanirrahim. Mau pakein sendal buat anaknya, baca Bismillahirrahmanirrahim. Saking seringnya dibaca Bismillahirrahmanirrahim, satu ketika si nenek-nenek ini pernah dihipnotis sama orang. Pernah dihipnotis sama orang. Ini yang cerita tetangganya langsung. Itu nenek-nenek diajak ngobrol sama orang. Kalau bahasa kitanya gini, Nek, ngapain? Kalau bahasa kita gitu, lagi nyapu nih. Udah, namanya orang dihipnotis, aja udah ngintil. Nah tetangganya ngeliat tuh dari jauh. Itu empok ngapain tuh? Tepak jalan aja. Nah saking penasarannya, itu tetangganya ngeliatin dari jauh. Nah kok naik beca? Naik beca. Terusin terus. Sampai 1/3 tempat, itu nenek-nenek diturunin. Ame yang hipnotis tadi. Diturunin, dibilang apaan? Nek, itu gelang, yang namanya nenek-nenek dulu kan, pakai gelang banyak banget. Di sini ada nggak yang punya nenek-nenek, yang punya nyai? Kalau orang Betawi bilang nyai. Itu biasanya nenek-nenek tuh kayak gelang tuh banyak di sini. Kalau orang dulu bilang, itu dibilang, Nek, bukain lah tuh emasnya. Yang namanya orang dihipnotis pasti nggak sadar ya. Dibuka dah tuh. Pas ketika dibuka, Allahu Akbar, karena dia sering